nolongan itu hata, malas ngeroha do hita ariong, makalason paningotan ari hana naik ni Yesus Kristus. Ima dalan hasitungan dohot hangoluani. Ia manaik ibana tuwat banogijang, dada nang manadikon hita. Alay nang sahat do ibana tu habang sana, jala mangarajai sangilingna. Tahalason mahana naik na tu surgo, di bagasan puji-pujian duhut roha mauliate. Ala ibana nang manaiki, narodo ibana musia mangalap hita. Tauka marohata, marsoba tu raja nang monangi, jalan nang mangarade ingana di hita, marede mahita. Marhite-hite goari debata ama, dohot gora Tuhan Yesus Kristus, dohot goari todi para badia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo di dok Tuhane, baheno kudo sogot namonangi rap dohot au hudul di habang saki, songonau namonangi, jala hudul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Ali Tuhan Yesus Kristus anak nina tumibuli, naung banaik tu banua gijang jala hudul tu siamun ni debata.
Sesuru mato di porbadia tu rohanami. Asa ibana toktong mengajari rohanami. Lehon tuhami parhalado na burju tu hatam. Pargogoi mana sida. Asa toktong jatuh nasida ulaw na. Jala asa marsahala nasida mangalobisuk ni si bolisi. Asa tung rarat harajaw mu di hasianganon. Pai masude musum peak ditorun ni patmu. Saya pamunang mahami sa luhut na manaluhod do sa dohot hamatian marhite-hiteho. Ay hodo na mangulu dohot na manggonggomi rap dohot amay dohot todi para badia. Amen. Tatangihon mapatik ni debata di minggu parningotan arihana naik ni Tuhan Yesus. Imasian Markus 10 ayat 15 sahatu ayat 10. Jadi nin nama madok nasida laho mahamutu liat portibion jamitahon hamuma berita nauli tunasa natinopa na porsea jalana terdidi dapotan haluau alaina so porseai hona uhum do ido sahatna atong ramegu mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata saya pergugui memahami mamulahon na hombar tu pating. Amen. Mari dia mahita.
kapoti madosarta martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan jala amanami. Hujau hami no guarmu na badiay, ala tergugut hami marningot dosa nami. Saya marasin roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabecolma ala ni hami. Namate jalana hehesian namate. Nama naik tu bonogijang doho mangodihon hami. Asi maroham di hami. Saya patoktong madihami roha hamolateo tuho. O todi porbadia pangapul di namarsak roha. Pamalum masaluhut na benit binahin ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa malas di roha hami mangulahol lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asin ni roha. Say unang tulak hami. Setangihon mahami ho ale debata ama. Anak doho todi parbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringo tuha sesaan ni dosa. Isibe mangaluhon akan na pinilit ni debata. Debatado na mamitori. Isi do na madawu hamaguan. Jesus Kristus na umate. Alay dada holani. Naung mulak mangoludo. Jala di siamu ni debatado ibana mango di honhita. Hasangapo ma di debatana di gijang. Amen. Mari demahita. Turupuk epistel di pesta parningotan hana naik di Tuhan Yesus sadarion. Tersurat di Pesalmen ono puluh alu ayat 10 onom sahatu ayat 20. Dolok ni debatado dolok basan, gok akapusudo dolok basani. Buasa saya mangiburu hamu ale akadolo na tibo dopak dolo sion na pinilit ni debata bahen inganana sa inganan ni Jehovah doi salilin-lilingna. Maribu-ribu do hureta ni debata di tonga-tonga na sida do Tuhani hirasinay di bagasan habadiaw. Nunga manay ho tugijang ditaban ho do na ho na taban. Nunga maruli si lehon-lehon ho di tonga-tonga ni manusia nang akan namarbalik asa maringan di si debata Jehovah. Pinuji ma Tuhani ganup ari dok-dok pwede papersato tuhita debatado mengurupi hita ido sahatna. Martua do akato mangihon hata ni debata jalan nau peopsa. Amin. Mari demahita. Tuhan
tidak kon maha porsiotay. So nga tidak sa porsiyon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dusan, na tumopalangit dohot ano. Au porsea di Jesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, ima na nitubon ni si Maria, na gabagabian siyanto di porbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumawon na bernit, di panguman ni Silatus, na mate terpajal doibana di hau pinor silang, na tua-tua no toru dong ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahun dulu siamon di mata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di simay bana paya mulak sugo tu tanoon, mangumi alak na mangulu dohok na mate. Au porsea, ditoni porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau para Kristen akan nabadia, dohot hesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangolu sogo daging neha naung mate, dohot hemoluan na suara sudah. Amin. Refleksi mangauhon hananaik ni Tuhan Yesus di tongan ni Bagasta. Huria na hinolongan ni Tuhata, di hananaik ni Tuhan Yesus, di pasunggul hodo tuhita. Ikor rade melepas untuk mengalami na umuli. Di natarhisa Yesus tugijang, hira na marsirang seniling na do pakelani sisiani. Hira na aguan. Ganggu rohana, ala guru nagabe haposan nasida sa lelingon, dang rabbe dohot nasida. Songon pakalan sisianido si patahita di keluarga. Adong do tikina toras ikom marsirang sianya nakona, ala borha tu pangaratuan. Manang ikot tadi konot tangulu nang nyaman, laho majalo ulaw na baro. Hananaik ni Tuhan Yesus mengajari hita. Melepaskan dadai ujung ni saluhut. Manaik Yesus tu banua gijang, asaboy do saur ibana tunau bidang. Dang be dia abati inganan. Nunga boy bana rotu kamarnya kaya nakota na marukil. Ala parsiajaran manang pardonganonna. Roma dongani ina di naluja marhobas di dapur mengadari si panganon. Songoni nang tupakarezion nya kaama nagudang mengadupi hamaulon. Tuhan Yesus, papos rohanami di haradeonmu, roh jala saur Tuhan diganuk inganan dohot ulaun nami. Di zamanon, juk do tarjorat hita di kehadiran nasimu. Rap hudul do hita di sada sofa, alai ganuk do lalak mamereng namasa sian ponsel nabi. Hananaik ni Tuhan Yesus maju ganup keluarga, asa marsiajar taringot tu kehadiran batin. Nang pedang diida si malolong ta Yesus, alai porsia do hita na adong do ibana. Langsung oni manang di keluarga, pangajarion ha porsia na umuli. Ima mulo ganup ruas ni keluarga, makialahon holong dohot dukungan di anggota keluarga. Nang peso pa ado buhi hita dohot nasida. Mulorap di bagasan jalani ihot ni tangiang, dang dia bati inganan na holang manang daw hita masih holongan. Ale Tuhan Yesus, payungot mahami totong, asa hari kotok kami mangaradoti parsauran ni ihot ni tangiang. Yesus si parmonang nuaing manaik tu surgo. Dio ni bana do hita lahot sahat tu hasangaponi, jalani jauh hita gabe sitidangina. Alani molo taulahon akaulaon nang piakana met alai di bagasan bulus ni roha. Isarani mengula-ulau di jabu sopola marungut-ungut. Tangi tu holso manang hohoy ni dongas sa bagas. Benget mangajari akayanakon. Akanauli jala aragado ini. Gabasitidangi dada iko patopota ulaon na balga. Gabasitidangi tongan ni keluarga ima. Papatarhon ngulu na maripola. Niojar ni holong ni Tuhan, di tonga-tonga ni portibion nagokhosom.
Marpamuati rohati aja kahurangan di dongan. Ale Tuhan Yesus, Yesus, patau mahami haposan di aka ulaw na metmet, asa pasahatonmu tuhami ulaw na ubalga. Nuaing, dang apala manotu taida parnguluon di portibion. Alay hananay ni Tuhan Yesus mangalepos ni roha nahot tuganup keluarga. Dang portibion ujung ni pardalanata. Alay surugodo. Pakirim songonon mamargogoyhon keluarga asa unang murah matapor. Atik pe rongom hamaola di ekonomi. Jalalam menurun hahipason. Manahan hita. Dada ala gugu hita. Alaya latawoto. Uluan ni keluarga sesitong na ima Yesus. Nunga monang jala paradi inganan di hita. Parohay mahami ale Tuhan, asa marlas ni roha kami makirim, benget dihapor suhon, jala jugul martangiyang. Hananaik ni Tuhan Yesus mangubah panatapata tutarot ni jabutta. Unang ida tarot ni jabum gabi abatabat hasaorta tutuhata. Alay ida may gabi harbangan macakon padonganion doho parlinggo man namanok tong siya tuhata tupangisi ni bagasta. Taujunggi maganup ari di bagasa tangiyang duhot roha mauliate. Disido hilalauta, ya Jesus nang manaik tu surgoi, saimiya do ibana di tonga ni bagasta. Ale Tuhan, suruh matoti manggonggong hata ng ulaw nami, pai baru roha nami, jala topot hami di asimi. Amen. Sunggul-sunggul dihita manginang di minggu sadaryon. Laparjolo. Pesta parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus. Sadarion Kamis tanggal 14 Mei 2026, ima pesta parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus. Parminggota masuk songon na somal. Parmingguon manugot pukul 07.00 wita, dohot parmingguon arian pukul 10.00 wita. Parmingguon botari masohot manang ditiadakan. Napaduahon pelepasan siding. Sadarion Kamis tanggal 14 Mei 2026 pukul 10.00 wita. Di pesta parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus di Patupa Huriata acara pelepasan siding tahun ajaran 2025-2026. Tu 25 halak peserta siding. 10 halak bawah, 25 halak buru. Dung sidung parmingguani di patu pado acara merulau nabadia. Tuganuk peserta siding dohot orang tua siding. Napatuluhon bunga altar. Naparadihon bunga altar sadarion, ima seng keluarga amang je tapubolon inang boru si majutak. Sian sektor siada. Mulai tema hupasat hami tu hamuna, setuhat tamana mangguhi paso-pasuna tujuan nyarion. Nisosohon matu hita ruas, melutungadong haradiota, laho patupa altar tu minggu naro, di pawotohom matu sik tua sektor nabe muliate. Songoni mamanginang sungguh-sungguh minggu tasadarion, mulai tema di tuhata, mulai tema di hita. Marednya mahita, hut papungu pilihan sadaa duho sadabi.
Dame ni debata na sumurong sian saluhut na roha. Ima na mga ramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus, Jesus Tuhatay. Amen. Horas malihita saluhut na damang dainang. Dihamudongan sa huria na hinaholongan ni debata, di ari sadaryon, parningotan ari hatut hananaik ni Tuhata Jesus Kristus. Laos dipaubok, dinamalua siya pakakungi, anak dohot buru ni huriata. Hatani debata nagabe turpuk jamita dihita, imana tarsurat di ulau ni apostel bidusada, mamuka sian ayat naparjolo, sahat rodi ayat pasapulu sadahon, hujaham matuhita saluhutna, songonomma na tarsurat isina disi. Nunga sidung nian hubahen ale Theophilus barita na parjoloi. Taringot tu saluhut ulaun dohot poda na pinuka ni Jesus. Sahat rodi ari hahiscatna. Dung jolo dipatihi ibana marhite-hite to di parbadia. Aka apostel na pinilit nai. Dung salpu hapor suhon na tinaon nai. Ipatadapod do dirina mangulu tunasida marhite-hite lantada. Ima na pataridahon na dirina tunasida. Leleng ni 40 ari. Dohot makatahon taringot tuharajaon ni debata. Jadi dinadomu ibana dohot nasida. Dipatihi ma. Naso jadi meret nasida sian Jerusalem. Sojolo di paima baga-baga ni amai. Nabi nege munai sian ahu. Ninna. Aik do. Dididihon si Johannesi. Alai toddi parbadia do didihonoton tuhamu. Dang pola piga arinari. Laos disukun akana pumuima ibana akanin nama. Pajong-jongommu ma saonari ali Tuhan harajaoni di Israel. Alainin nama madok nasida. Dang rodihamui uboto taonna. Manang obasna. Nabi Nuhul ni amai. Guru di huasona sabing. Alai. Jalo omuna do hagogoni to di parbadia na songgop tuhamu. Gabe si tidangiku mahamu di Jerusalem. Dohot di Sadok Judea. Dohot di Samaria. Sahat rodi ujung ni tanoon. Jadi dung didok songoni, tarhisat ma ibana di panok noti nasida. Dungi diholipi obbuni ma ibana sia jolo ni mata nasida. Dina tinuluton nasida dope ibana nalahui tu gijang. Nunga jongjong dilabung nasida dua halak parulos namar linang-linang. Akan nama dok, oh hamu halak Galilea, hama say jongjong hamu mamerengi do pak gijang, anggo Jesusi, natar hicat sian labung muna tu banua gijangi, narodo ibana sogot, songon nani idamuna ibana, laho dopak banua gijangi. Ima sahat ni hata ni debata. Arihana naik ni Tuhan Yesus Kristus.
Omma sada barita masa nama cerikot. Itonga-tonga ni ngulu ni akana porsia. Ala dipapatar do jala dipatulus. Sakap dohot baga ni dibata. Asapatar dangadong nalipe jala nabuni. Diadopan ni hajol maun. Hana naik ni Tuhan Yesus. Meragam do di rohani akka situan natorop. Meragam donang di rohani diba akka sisiani. Nangpe naung dipabotohon. Gari hehe Tuhan Yesus yang namate. Dang harus sudi sisiani. Porsea. Nahehe Jesusi. Meragam do madok patuduhom majotadda pabuahodo Jesus narap marsaur do tau. Patadahom majotadda pabuahodo nasailaon narap dohot hami di tonga-tonga ni ulau ni. Alainunga di baga-bagahon marhite-hite 40 ari dung hehe Tuhan Yesus pajupang do Yesus sirap dohot akka sisianna nang sude situan natorop alai sadidok di buku Parjamita martiti do saluhutna di bidutului martiti donang parsuruan ni amai tuanahi jala ikon jupang jala iko saut do hehe Tuhan Yesus alani do ubahen haheheon ni Tuhan Yesus boy do di deba mangatusi herana sopa jupang be alai ditonahod do di bagasan turpuhon hamu akadamang dohot dainang. Pabua hananaik ni Tuhan Yesus ima. Sadana ikon tulus. Marhite-hite lomoni rohani di bata. Dia mai. Molo manaik Tuhan Yesus. Dada nama dok na sopajupang behita. Molo manaik Tuhan Yesus, dada nama dok dangadongbe parsaoran ni akana porsia rabdohot Tuhan. Alai di bagasan partikian noaing, hana naik ni Tuhan Yesus, dada ujung, alai bona ni pakobasiod doi, na pinasahat ni Tuhan Yesus tua kasisian. Ido ubahen didok nuaing dada be holan tu Jerusalem alai dohot do tu Judea dohot do tu Samaria sahat rodi ujung ni tanoon hamu akadamang dohot dainang di tonga ni hapor siauta jojot dohita makilalahon songo dia do tutu parhapor siauta dinamar ningot hita di hari hana naik ni Tuhan Yesus. Alanido ubahen didok Tuhan Yesus hot mahamu di inganam muna ai didongani toddi parbadiai do hamu laho mangulahon saluhutna di tonga-tonga ni portibion. Dada perjumpangan secara fisik. Alai todi ni debata namanggohi roha. Alanido ubahen edetana king madok. Gohi au Tuhan marhite hatami. Dang boy hita mangula ulaota. Di tonga-tonga ni parsuruan ni debata. Molo pikirata do na tapakke laho mangulahoni. Dang bui jalo otta hapor siang
molo tapakke doha porsiaoni majalo sian pikirata ai hahomio do saluhutna na pinatupa ni dibata. Alanido ubahen di ari hana naik ni Tuhan Yesus di bagasan partikianon omma didok ari pakirimon ari di dia debata mangalehon gogoni hapor siau dihita di dia debata majau ganup halak nang pribadi asa satia mardalan di bagasan Tuhani dang boi tubuh hapor siaon molo dang marurat bagas di tonga-tongani hapor siaonna. Nabudari di jamita pertangyangan kubahed dosada tu dosan taringot tu hapor siaon. Hamua kadamang dohot dainang atiktung adong di tonga-tongani luas tahun. Nahea berwisata manang mardalani tu negara tirai bambu. Adong doa manginang? Adong do nang mardalani tu Cina hitaon? Ate amang tapubulong nga tu Cina hamu? Nunga. Molo dibere ngamang dohot inang aha manahas di Cina. Na pasti adong dua. Binatang yang khas di negara tirai bambu adalah panda. Tanaman yang khas di negara tirai bambu adalah bambu Cina. Di sada partikian damang dainang, lasma rohani sada ale-alena. Dilehom matudongan naon, tunas ni bulu ni Cinaon, manang tunas bambu Cina bibitnya. Alani lo las ni rohani amat taon, disuan ibana maon. Di alaman ni jabuna ala bidang do parjabuan. Disuan ibana ala dihilala macai arga bibit ni bambui. Dung disuan ibana ganub ari amang inang disiram do buluon. Kemudian diberikan pupuk supaya bambu yang ditanam itu dapat bertumbuh. Alai di bagasan sataon 365 ari, sai disiram bambui, sai ditabori pupuki, alai dang haru tarida tunas ni bului. Mulai maibana suku-sukun. Masuk tu tau paduahon, tong disirami ibana, tong ditabori ibana pupuk. Alai di ujung ni tau ni, tong do daktarida tunas ni bului. Songoni di tahun patuluhon, mulai ma amat tahun busisaon. Nabuhado dongakon mangalehon bibit ni bambuon, labung nado, manang memang nasongonido, sahatu tahun paupaton, tong do songoni haru tunas nape dang haru tarida bere. Alai hamua kadamang dohot dainang di bagasan Tuhatta Yesus Kristus, dung di tahun palimahoni, mulai ma tarida tunas ni bului. Dungi di bagasan partikian na jopok. Pada waktu yang singkat tanpa hitungan bulan. Tunas bambu yang baru kelihatan tiba-tiba sudah setinggi 20 meter bahkan sampai 30 meter. Dung tibo buluon pola sampai 20 meter, 30 meter. Roma alugu
suksung alai dang marupak buluon. Rouda potir alai dang nagabe marupak bulu naga jangon. Alanunga bagas togu urat ni bului ditoru laho manuhuk batang ni bambu natibui. Songonido nang sipata di tonga-tonga ni parngoluata, nang di tonga-tonga ni ngulu ni akana porsiai, tarlumobi nang di tonga-tonga ni ngulu ni akasisiani. Nang petiap hari nasida, rap dohot jisusi alai hira nasotarida do parbue ni haporsiaon ni sisiani. Ala sipata deba songo si Thomas, bahkan deba olo gabe maswadahon songon si Simon Petrus. Nang penaung hehe Tuhan Yesus tong domar donga biar akasisiani. Songonido nang akana porsiai disadok portibion maol maka tidakon haporsiaonna. Alani hagogon ni portibion. Ala hamaolon di tonga-tonga ni bangsa dohot negara. Alanido ubahen di ari hana naik ni Tuhan Yesus sadarion. Didok sonang mahamu ay donganan ni todi ido hamu. Hamu damang dohot dainang di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Yesus papatarhon hana naik na tuban wagijang jalapatuduhon hadirion na diloluan na toropi ahama nabuy tabereng siyan naung tajaha diturpuk naung tabigin akin. Parjolo holan manaik Tuhan Yesus tuban wagijang sudido hita si bereng songok kamu nama merengau ala au di gijang. Pamerengan sudi itu Tuhan Yesus nanaik tuban wagijangi mabahen nasida terhipnotis, mabahen nasida terbuai, mabahen nasida ngongong seolah-olah bingung. Alanido ubahen naking didok di ayat pasap puluhoni Roma parabid namar linang-linang. Didok mao hamu halak Galilea. Aha masay jongjong hamu mamerengi do pak gijang. Songoni mahita sipata. Say tabereng do pak gijang. Songon na swadong. Say tabereng do pak gijang. Hira swadong pangurupion. Say tabereng do pak gijang. Hira so malum parsahitota. Say tapangido do pak gijang. Hira so maralus do tangyakta. Alai didok songon hatani edeido unang lala di arta portibio so binoto marujung oluo sai manata tu ginjang tu sambulo na manokto hasonangan diho to gugeleng bimananda harajaon ni debata rab maho lau mangguruhon hatani debata taltan mabandiho
pinain ni Portibion, gabedang tatogu gelengta. Nuaing unang holam mamereng do pagijak kita, hapedang tabereng di bagasan jabutta. Unang say mamereng hita do pagijang, hapedang tabereng hobar jabutta. Unang say tarhatotok kita, mamereng hana naik ni Tuhan Yesus, hape suada parbuena di tonga-tonga ni bagasta. Ikom marlapatan dohana naik ni Tuhan Yesus. Alani do ubahen di dok suru-suruan parabit na marlinang-linangi. Ahama tungsay di pabereng-bereng kamu do pagijang. Anggo Yesus na tarhicat siat lampung na tuban wagijangi. Ingot ma rodo ibana sogot. Janji Tuhan. Dia yang naik akan datang kembali. Tetapi kita yang ditinggal bukan hanya melihat, tetapi harus melakukan kehendak Bapa di sorga. Amang inang nahina holongan ni debata, baga-baga ni debata taringo tutod di parbadia, di ayat napa opaton dohot palimahon macetak kasdo di dok. Marhite-hite sisiani paima hamuma di Jerusalem sahat dinaroto di parbadia. Jala ikon takas mahamu mangula. Unang lupa hamu di tonga-tonga ni hapor siamuna. Tuhan sering memiliki rencana yang jauh daripada yang kita pikirkan. Daudo tumakas debata, lahomanatap taringot tunarikot di tonga-tonga ni nguluta, alay sipatado say tapangasahon na di bagasan dirita. Molo di bagasan parsahitok kita, unang ma, gabe di bagasan padelia kita. Molo susah ngolum alani ekonomi ianakon dohot lana asing. Unang bahen pikiranmu, mabahen jopok ngolum. Mabahek ko gabe madau sia debata. Alani do ubahen di dok hati dakko ma pabahenan ni debata di bagasan ngulum. Di Jerusalem iman apa tuduhon isini bagasta. Di Judea iman apa tuduhon tu hobbar jabutta nang hobbar hutata. Tu Samaria ima tu akahalak si pelebegu nang tu saluhut bangso. Alanido ubahen huria na porsea di jou asagabe si tidangi. Dihamuakan atoras, ianak kota nalaho, maka tidakon habor siyauna. Sa taon na bagas aka ianak kotaon marguru marsiajar. Buido tabereng hira sotarida dope ngulu ni habor siyauna marhiti-hiti pangajarioni. Buido berengota herasoadong hamubaon. Sian na salpu dung sahat nasida maka tidakon hapor siaon. Boy do berengota hira naso saut songon natahirimi marhite-hite iana kota. Asalam burju di do rohata. Alay taingot manakiningan. Hata ni debata naginuruhon nasida. Ido nuaing di memehon tu bagasan ate-ate nasida. Asa marurat nasida, asa bagas nang panadayonna, asa takas nang haporsiaonna, unang ura nasida di ela subia ni portibion. Jesus do namarhuaso, alani unang homabiar. Jesus do namajohita asa gabe sitidangi, alani unang ho tahutan.
Jesus do marhite-hite to dii nagabe hagogoon di tonga-tonga ni pakobasyotta di portibion alani hati dakom ma pabahenan ni debata di bagasan ngolum. Huria ni Kristus di jou tu pakirimon taringot tu haroro ni Jesus padua halihoni. Alani hamuramang dohot dayunang terpatudos dosongon hitanatoras tuaka ianak kota. Heado hamu amanginang maninggalhon ianak kota di Jabu. Heado amanginang ahado tona na pinasahamu tuaka ianak kota mololaw hamu misalhon piga-piga ari marpesta mananglaw tuluat na asing. Ahado tona muna natoras tidak danahi. Dangadong. Ate nang judika hado tonam mololaw ho marpesta. Baik-baik di rumah. Aido. Molo inang siwinona ahado inang tonamuna siwinona. Jaga adikmu. Na pasti amanginang mololaw hita natoras manang marpesta tu luar kota manang lau hita alani parkarejuan tidak dana di Jabu sada dotona tapasahat tidak danai. Jaga rumah baik-baik. Boido dijaga, anggina aledang dijaga isini bagasna. Alai molo didok, jaga rumah baik-baik. Berarti semua dan isi yang ada di dalamnya. Alai dung lawan atoras, piga-piga ari sahat tu Jabu. Molo tabereng margarutang jabui akainang ahama pitor patudu honommu. Sapu anggo inang nyunya neng lubar aja tor sapu doate. Jadi dihamu akaina sola gracia ujui tiki poso hamu inang molodang pas dijaga dana hijabui ias ditinggal kamu jaga jabui. HP mulak kamu dak songon na di rohamu nai. Ahado somal parjolo siak kamu. Adong doon hatarimas. Adong doon songoni doon inangan pitor ribua sapu ipapu muda danahi. Hami peheado songoni. Tiki geleng-geleng kami ala bau hami sude didugu maulu nami ibai bapak nami. Ya tukon rap ya tukon ulu nami. Alamar miami. Songonido nang di bagasatur pohon molo di dok Tuhan Yesus jaga hamu. Alai molo marmiam-miam dohita. Disido boy berengota tarimas debata di tonga-tonga ni parngolota. Anak yang setia akan menjaga rumah dengan sungguh-sungguh sampai pada waktunya orang tuanya kembali. Orang yang percaya akan memegang imannya dengan sungguh-sungguh sampai kedatangan Yesus yang kedua kali. Songoni manang dihamu ianakon nami kepada adik-adik kami yang telah belajar sidi selama 1 tahun. Au nganeng tangi sau naking holan prosesi lau pasak bungai hamu. Kenapa? Karena tidak akan terulang momen ini sampai kapanpun. Momen ini adalah momen sekali untuk kalian kenang di dalam hidup kalian. Momen naik sidi ini adalah momen di mana kalian akan membentuk diri kalian menjadi orang yang bertumbuh di dalam iman sekalipun saat ini belum kelihatan tanda-tandanya. Tetapi proses yang akan
dan telah kalian jalani akan membentuk karakter kalian menjadi karakter seperti murid-murid Yesus. Yang ketika mereka bersama-sama dengan Yesus, mereka masih ketakutan. Ketika Yesus mati dan dikuburkan, mereka sembunyi, bahkan tidak berani menampakkan dirinya di tengah-tengah halayak ramai, bahkan tidak mau mengakui bahwa mereka adalah murid-murid Yesus. Tetapi ketika Yesus bangkit, mereka juga ragu-ragu dan meminta tanda. Jika engkau Yesus yang menjadi guru kami, tunjukkanlah tanda itu. Kemudian ketika Yesus naik ke sorga, mereka hendak terbuai di tengah-tengah penglihatan di awan-awan. Sehingga firman Tuhan, hata ni debata na dipaingot parulos namar linang-linangi. Ahama say jongjong hamu mamerengi dopa gijang. Jangan terbuai hanya mendengar dan melihat. Jangan terbuai hanya belajar dan mendengarkan. Tetapi firman Tuhan, alaihata ni debata madok, gabe siti dangik kumahamu, laho mahamu, barita hokamuma, barita nauli tu sadok portibion, asa tutorop na bilangan na porsea di ibana. Molotungpe, di tonga-tonga ningulut taon ragat akan namasa. Marsahid di pamatangmu, naing dipaingot di ari hananaihon, parsahitomi, dada i ujung ningolum. Parsahitomi, ingot ma, didongani debata doho, di tonga-tonga ni hagalion ni pamatangmu. Molo masa di tonga-tonga ni bagasmu ganggu ni roha. Molo masa di tonga-tonga ni isi ni bagasmu herana sojupang, mardonga saripe. Molo masa di tonga-tonga ni bagasmu hera sojupang na marianakom marnatoras. Molo masa di tonga-tonga ni bagasmu parbada-badaan. Molo masa di tonga-tonga ni bagasmu hamaolon ni parngoluan. Molo masa di tonga-tonga ni rumah tanggam kekecewaan. Molo masa di tonga-tonga ni bagasmu ilu-ilu dohot arsak. Sadado naing dipaingot marhitihana naik ni Tuhan Yesuson. Jo matuhani. Dapot tom matuhani. Jalo matodi ni dibata di bagasan roham. Jala unang pakke rohadirim pabuana tumikos sosia dongammu. Alanido ubahen didok tidak ada di dalam rumah tangga yang sempurna. Tidak ada di dalam hubungan suami istri yang merasa suami lebih hebat dari istri. Tidak ada istri yang merasa lebih hebat dari suami. Keluarga yang diberkati adalah keluarga yang mengandalkan Tuhan. Karena firman Tuhan dalam Matius 5 ayat 9 mengatakan, martua mahalak si buat damai. Berbahagialah orang yang membawa damai. Berbahagialah orang yang tidak membawa egonya lebih besar daripada kasih. Saat manusia terbatas, Tuhan sanggup melembutkan hati dan memulihkan kehidupan kita. Amang inang, sudeha munatoras secara khusus. Napaborhaton anak dohot boru ni huriaton. Upangido berek kamujo akka anak dohot boru munaon. Berek kamujo akka amang. Natoras nidak danahon. Aha mana tubuh di bagasan rohamu molo di berek kamu dak danahon. Naing manian. Gabedak danak. Natubu di bagasan hapor siaon. Naing magabe ianakon. Si jujung goar ni keluarga. Sudei
jupang doi molo satahi sauluan akan natoras di tonga-tonga ni bagasna. Molo satahi sauluan natoras rap dohot ianakonna. Hubereng do piga-piga naking adong akka anak dohot boru ni huriat taon naswadong be natorasna. Molo mabalu hoinang molo didok roham hira naing ro ilum. Ingot ma Tuhanido dongammu. Molo hira nasotolapmu. Ingot ma natuk do debata manarihon ngulum. Tidak ada satu pun kuasa dan kekuatan dunia ini yang mampu menggagalkan rencana Tuhan di dalam kehidupan kita. Alani martua mahita molota haporsiai. Marhite-hite hana naik ni Tuhan Yesus. Alai unang lalap hita holan manatap tu banua gijang. Alai nengga bisi tidangi mahita mamaritahon. Sudi pabahenan ni dibata di tonga-tonga ni nguluta. Unang homa biar saedong anakku dohamu. Rasi rasaro ujung ni hasianganon. Amen martangiang mahita. Mauliate madiho ale amang pardenggan basa. Marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus nama naik tu banua gijangi. Napapatarhon tuhami sakap dohot lomoni roham. Napatuduhon tuhami nalaho si ulahonon nami di ngulu nami. Asa unang tarlalap hami Tuhan di tonga-tonga ni panatapan nami dopak gijang alai dohot mahami ale Tuhan. Mangulahoni dohot patuduhoni di tonga-tonga ni ngulu nami. Di ari hana naik nyanakmu Tuhan Yesus Kristus. Dipakulingi hodo ganuk natoras asa gogo nasida di bagasan hapor siaona. Asa satia aka ianakon manangyakon natoras nasida. Asa gabe tau tiruan natoras nang di tonga-tonga ni ianakon. Asa gabe porsia ianakon na mangihuton poda ni natoras nasida. Asa gabe tubuh holong di tonga-tonga ni rumah tangga nang bagas nasida. Ali Tuhan adong do nang diakan natoras. Aka hamaolon di tonga-tonga ni parnguluan. Alani parsahiton. Parnguluan secara ekonomi. Dohot nang diaka parianakonon. Unang loas gali nasida Tuhan. Unang loas nasida madabu tu bagasan padilian. Alamarhiti hana naik ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Marsiajar jala marguru hami. Taringot tugogo dohot huasom. Pabuan naswadong naso tarpatu paho di ngulu nami. Ali Tuhan, kubuat kami manang akadongan nami, na di bagasan hagalion ni pamatang, patugu haporsion nasida, tiup nasida, asagomos nasida, maniup haporsiaw ni, pabua nasay donganammu do nasida, godang do sakap, sipatu paummu di tonga-tonga ni ngulu nami. Alai di bagasan hatami mahami ali Tuhan. Asalam matoras haporsiaun nami. Asalam bui hami. Maka tidak konsudi papahenammu na denggani. Ali amang marpamuati maroham. Molotung humura kami akan atoras tuaka yanakon nami. Molotung jot-jot lupa hami patuduhon tanggung jawab nami songon natoras. Marhiti-hiti hatam sadarion. Naing memehonon nami ale Tuhan. Asa anggiat ianakon nami i. Marurat
bagas di tonga-tonga ni haporsiaon na. Gabe di ujung na marparbuehon na denggan, lahu maka tidakon sude pabahenammu di tonga-tonga ni ngulu nami. Debata jahu ba manami na marhabangsa di Banua Gijang, ragam ni hamaolon na hubulus hami, pos dorohanami Tuhan dang pasobom muhami. Alay dongani mahami, asato gunang haporsiaon nami, atong pasu-pasu hami, o debata nami, say sondakon bohimi, tuna pungosude, di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Mari demahita.
saat mahita tu acara na makatidakon habor siaon ditiki marede hita sia nomor 140 ayat sada jongjong manong sudiaka natoras marede hita bukede nomor 140 ayat sada sa ayat mata dehon. Hamudo iana komuna haholongan ni rohamuna jongjong dison tamaju molo madok mauliate hamu sadariotu debata alani suri asini rohana na selaon ai di pangulu dona sida rasi rasa nuain jalasanga di botona sida hatani debata dohot dalan tuhang uluan alai tamado ingotomuna sadarion aka pabahena muna tu aka anak komunaon aidang dileho debata aka dak dana hotu hamu asa adong donga-donga muna mangula ulau sabing alai asa ditugu jala diajari hamudo nasida mangihuton hatani debata ido ubahen na dilehon ditanyakok kamudo ganup ari iana komuna nasailaon asa unang mago nasida molo dihilala hamuno aing hurang ni pabahena muna taringot tu aka iana komunaon tama uduk kamu tu debata manopoti salamuna atong martangiang mahita ale amanami amaninasa na targuar ama di banua gijang dohot di tanoon sai tangihon ma tangiang namion jakom ma akada danahon gabe ianakommu asima roham lehon matodi parbadia itu rohana sida asagabe sisiamu nasida rodi saleleng nilelengna molotung nahurang pabahenan nami nasailaon tu nasida sai sisa mai sai unang matargasip nasida jala unang luas mago manang ise nasida binahen ni pangalaho nami asima roham sahatu tangamu manasida marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin hudul mahamuna toras marede hita bukwede 140 ayat 2 ditiki marede jongjong masude nalaho makatidakon habor siauna.
baru olat ni sadarion. Asa dalanam muna dalan nagogoti, namarhapatian Tuhan uluan saliling nililingna. Atong alusi hamuma, nahusuk konon Tuhamu, dijolo ni debata, dohot dijolo ni akadongan na pungudison. Di parhatuturohamdo, hata ni debata, naginuruhommu na saylaon, holanido dalan Tuhan uluani, alusna. Olodohosian nasaroham tumundalhon saluhut dosa. Jala olodoho, tujoloanon mangihuton hatani dibata, rodi hasusuda ni bohalmu, alusna. Olodoho makanguluhon hapor siaon nasitongi, nahinatidakon ni huria Kristen Protestan, songon natar surat di padan narobi, dohot di padan nai baru, alusna. Atong marpada dohamunuaing, dohot debata nabadiai di jolo ni huriaon. Tung unang osehamu, saya burjuma hamu marningot saluhut nai, asa lamhot hapor siam muna martangiang mahida. Alia manami jala debata nami, suruh matodi parbadia tu rohanami be, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, ulehon hami marohanami, bahen ingananmu, olat nion rodi saliling nililingna. Suraton jala sahapi matu sisude, naung holoi hami. Saya paujung maulaon na pinuk kami di bagasan rohanami. Ramoti mahami sasudena, unang Tuhan maguan sogot manang ise sian hamion. Tugu jala iring-iring mahami ganup ari. Asa sahat hami Tuhan uluan nasora suda, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hatidako kamuma jolo hapor siam muna, rap mahamu madok. Hodol mahamu saluhutna. Roma tujulu kanup marsada-sada. Di atas ini kalau Dad, di atas ini kurang geser mas. Tarik. Tes. Ya, ya. Up, up, up.
Hata si paingot, di si Sonia Solandres si Tompul. Rom Bidusada ayat 10 pitu-b. Namangoludo partigori hinorhonni hapor siaonna. Sai burjumaho rasi rasa mate dungile honok kumatuho tuppal hanguluan. Parangi hom mahatani debatan nagi nuruhomi ai ido hanguluamu. Hata si paingot di si Eunike Teofani Siahaan. Hoda Bidutolu ayat 5. Marhapo satu Jehovah mahosianasa roham, jala unang marpangucadean ho tu pikiranmu sadiri. Sai burju mahorasi rasa mate, dungile honokku matuho tupal hanguluan. Parangi hom mahatani debatan nagi nuruhomu ai ido hanguluamu. Sai didongani mahamu, maralohon nasa najat. Jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot, di si Lady Adine inso beriel si manungkalit. Poda bidusada ayat pitu. Biar mida Jahobado parmulan ni parbinotoan. Alayang gohalak naoto manoisi hapistaran dohot pangajaran. Sai burjumaho rasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangi hom mahata ni debata na ginuruhommu ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Winona Jinalo Vienus Simbolon. Jesaya bidu 40 ayat 10. Unang ho mabiar ay audo dongammu. Unang biyahaton ho ay audo debatam. Au margogoy hon ho huhut mangurupi ho marhite-hite siamun ni hati gorakku. Sai burjuma ho rasi rasa mate dungile honoku matuho tuppal hanguluan. Parangi hom mahata ni debatan na ginuruhommu ai ido hanguluammu. Sai didongani debata mahamu, maralohon nasa najat. Jala dipargugui mahamu, patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Hermida Roski Simanjuntak. Pesalmen bidu 110 sia ayat 105. Hatamido sulu-sulu ni pattu jala hatiuron ni dalakku. Sai burjuma horasi rasa mate dungi lehonokku matuho tuppal hanguluan. Parangi hom mahata ni debatana ginuruhommu ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Tania Jane Manurung. Sada Tesalonik bidu 5 ayat 20 sada. Tak kasih hamu masa luhutna nadengganima tiop hamu. Sai burjuma horasi rasa mate dungi lehonokku matuho tuppal hanguluan. Parangi hom mahata ni debatan nagi nuruhommu ai ido hanguluammu. Sai didongani debata mahamu, maralohon nasa najat. Jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot
di si Maiwinda aura situmorang. Poda bidu saplonom ayat tolu. Tu Jahoba magiling aka pambahenammu, asa tulus aka sakap ni roham. Sai burju mahorasi rasa mate, dungile honokku matuho tupal hanguluan. Parangehom mahata ni debata naginurhommu, ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Prita Marcelin Matius bidu 21 ayat 22. Ai jalo omunado saluhut nasa na pinangido muna di tangyang muna anggo na porsea hamu. Sai burju mahorasi rasa mate dungile honoku matuho tupal hanguluan. Parangihom mahata ni debata naginurhommu ai ido hanguluammu. Sai didongani debata mahamu, maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu patupahon, nasa nadenggan. Amen. Hata si paingot di si Leticia Jane Lumbaraja. Poda bidopan ayat 20 tolu. Sian saluhut si jagaoni gumodang majaga roham. Ai sian ido ruar akamual hanguluan. Sai burju mahora sira samate dungile honokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahatani debatana ginurohommu ai ido hanguluammu. Hata si paingot di si Naomi Septia Iglesia Sianturi. Joshua bidusada ayat sia. Danu ngahudok tuho. Pirmatodim jala marsi hohot. Unang manodit-nodit roham. Jala unang tahutan. Ai Jahoba debatam dodongammu. Manang dopak dia peho mangalaka. Sai burcuma horasi rasa mate. Dungile honokku matuho tupal hanguluan. Parangehom mahata ni debata naginurohommu. Ai ido hanguluammu. Sai didongani debata mahamu, maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu, patupahon nasa nadenggan. Amen. Hata si paingot di si Jefania si Mamora. Pesalmen bidu 37 ayat 5. Pasahat madalammu tu Jahoba, jalahaposi ibana, asa ibana paturehon. Sai burjuma horasi rasa mate, dungile honokku matuho tupal hanguluan. Parangehom mahatani debata naginurohommu, ai ido hanguluammu. Hata si paingot, di sinorin Laurencia Sidalahi. Kolose bidu 2 ayat 10 tolu. Masih pauneunean, jala masih sesado sama hamu, juppa marpak kurangin nasada dopak donganna. Songon panesani Kristus di hamu, songoni manang hamu. Sai burjuma horasi rasa mate, dungi lehonoku matuho tupal hanguluan. Parangehom mahatani debata naginurohommu, ai ido hanguluammu. Sai didongani debata mahamu, maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu patupahon, nasa nadenggan. Amen. Hata si paingot di si Sutra
Dewi Sianturi. Rom bidu 12 ayat 20 sada. Unang mataluho dibahen hajahaton. Alay taluhom mahajahatoni marhite-hite nadinggan. Say burju mahora sirasa mate dungi lehono kumatuho tuppal hanguluan. Parangehom mahatani debatana ginuruhommu ay ido hanguluammu. Hata si paingot di si Pelita Agresia Paskaharia Adonia Tampu Bolon. Matius bidupitu ayat 12. Saluhut na pinangido ni rohamu, si bahenon ni halak tuhamu, ima bay kamu tunasida, ay ido pamusatan ni patik, ro dihata niaka panurirang. Say burju mahora sirasa mate, dungi lehonok kumatuho tuppal hanguluan, parangehom mahata ni debatana ginurohommu, ay ido hanguluammu. Say didongani debata mahamu, maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu, patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Sere Rebecca Aurelia Sitorus. Lukas bidu 10 ayat 10. Ia haposan halak dinautik, haposan maibana nang dinagodang, yang go geduk ibana dina otik, geduk manang dinagodang. Say burju mahorasi rasa mate dungi lehono kumatuho tuppal hanguluan, parangehom mahata ni debatana ginuruhommu ay ido hanguluammu. Say didongani debata maho, maralohon nasa najat, jala dipargugui maho patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Kristian naik hamonangan tambun. 2 Timoteus bidu 2 ayat 15. Haringgason patuduhon habur jomi di debata. Songon pangula na sotarila na padalaton hata hasitongani tigor-tigor. Say burju mahora sirasa mate dungi lehono kumatuho tuppal hanguluan, parangehon mahata ni debata na ginuruhommu ay ido hanguluammu. Hata si paingot, tengok sini, di si Rizky Mahendra Simamora, Galatia biduonom ayat sia, alay unang marnaloja hita mabahen na dinggan, ay namanggotil do hita musedi tikinay, anggo so pargale hita nuaing. Say burju mahora sirasa mate, dungile honok kumatuho tuppal hanguluan, parangehon mahata ni debata na ginuruhommu ay ido hanguluammu. Say didongani debata mahamu, maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu, patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Judika Fafian Krisnanda Simanungkalit, Jeremia bidu 20 sia ayat 10 sada. Ay nung ngatakas huboto sakap akan nahusakapi taringot tuhamu ninna Jahoba. Sakap hamonangat dotahe dada tuhamagoan asa au mangalehot tuhamu ujung na hinalungut tomuna. Say burju mahora sirasa mate dungi lehonok kumatuho tuppal hanguluan
parangehon mahatani debatana ginuruhammu ay ido hanguluammu. Hata si paingot di si Reksi Timoti si Hombing. Markus bidusia ayat 20. Jadi dialusi Yesus maibana. Ia taringot tu nagogo, namar hagogo odona porsiai patu pahon saluhutna. Sai burjuma hora sirasa mate dungile hono kumatuho tupal hanguluan, parangehon mahatani debatana ginurohammu, ay ido hanguluammu. Sai didongani debata mahamu, maralohon nasanajat, jala dipargogoi mahamu patupahon, nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot. Di si Christian Faulado si Tumorang. Filipi bidwopat ayat 10. Saluhut nado terpatupaau marhite-hite ibana na margogoihon au. Sai burjuma hora si rasa mate dungilehono kumatuho tupal hanguluan, parangehon mahatani debatana ginurohammu, ay ido hanguluammu. Hata si paingot, tengok sini. Di si Justin Yehezkiel marulitua si hite. Efesus bidwopat ayat 20 sia. Unang maruar hata nabusuk sian pamangamuna. Naing manadinggan na tau padinggaton na humurang asa dapotan uli na umbegisa. Sai burjuma hora sirasa mate dungilehono kumatuho tupal hanguluan, parangehon mahatani debatana ginuruhammu ay ido hanguluammu. Sai didongani debata mahamu, maralohon nasanajat, jala dipargogoi mahamu patupahon, nasa nadenggan. Amin. Tengok sini. Hata si paingot, tengok sini. Di si Pramudia si Manjuntak. Sada Timotius bidwopat ayat 12. Unang mahu rohani halak midaho siala haposo ommi alai gabetiruan niakana porsea maho di pakkatayon di parangi di holong ni roha di haporsiaon nang di hatomanon. Sai burjuma hora sirasa mate dungilehono kumatuho tupal hanguluan, parangehon mahatani debatana ginurohammu ay ido hanguluammu. Hata si paingot di si Stefano hot asi pasaribu. Mika bidwonom ayat 8. Nung nga di pabotohon ibana tuho ale jolma manang ahan na dinggan. Jala manang ahan na niluluan ni Jehovah siyan ho. Daholan na mangulahon uhum. Dohot holong ni roha di habasaon. Jala marpangalaho haserepon maradopon di batam. Sai burjuma hora sirasa mate dungilehono kumatuho tupal hanguluan, parangehon mahatani debata na ginuruhammu ay ido hanguluammu. Sai didongani debata mahamu, maralohon nasanajat, jala dipargogoi mahamu patupahon, nasa nadenggan. Amin. Tengok sini. Hata si paingot di si Rizky Fernando Naiborhu. Jakobus bidudua ayat 17.
ha porseaon ipe songon ido. Anggo so adong pangulaon na naong mate do hadirion na. Say burjuma horasi rasa mate dungile honok kumatuhot tupal hanguluan parangihon mahata ni debatana ginuruhommu ay ido hanguluanmu. Hata si paingot di si Tensil Satria Palentino si Tinjak. Kolose bidutolu ayat 20. Sian nasa rohamuna ma ulahamu nasa si bahenom muna. Songon na tutuhani dada tujolma. Say burjuma horasi rasa mate dungile hono kumatuho tupal hanguluan parangihon mahata ni debata na ginuruhommu ay ido hanguluanmu. Say didongani di bata mahamu, maralohon nasa najat, jala di pargogoi mahamu, patupahon nasa nadenggan. Amin. Tapi gema ede puji-pujian sian aka yana kota naung makatidakon habarusyauna.
Baik Amang dan Inang, terpujilah Tuhan karena semua boleh berjalan dengan baik. Dan ini adalah pengumuman hasil pembelajaran CD melalui ujian tulisan dan ujian lisan yang dilaksanakan pada waktu yang lalu buat adik-adik kami. Dari hasil penilaian ujian tulisan dan ujian lisan telah diakumulasikan dengan mengambil 3 terbaik dari yang baik selama belajar CD di tahun ajaran 2025-2026 dengan nilai skor 1445 jatuh kepada Winona Ginalovienus Simbolon. Silakan ke depan.
Juara terbaik kedua dengan skor nilai 1565 jatuh kepada Pelita Agresia Paskarya Tampu Bolon. Dengan nilai 1655. Terbaik 1 jatuh, mana orangnya ini? Kepada Prita Marcelin Sitorus. Ya, Inang Bibelfro ke juara 3, Amang Dedi ke juara 2. Pendeta Resort ke nomor 1. Atas nama seluruh Majelis Jemaat HKBP Sentosa menyampaikan selamat kepada adik-adik kami yang telah mengikuti selama 1 tahun pembelajaran SIDI. Kiranya buah iman yang kalian dapatkan selama belajar itu menjadi peneguh iman kalian ke depan untuk berakar, berbuah di masa depan kalian. Tuhan Yesus memberkati. Tapa ujung maredehita sian buku ede saras 40 sia ayat sada laos jongjong mahita salhutna.
bagaganuk pamangan marhatopoton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho alanaung diukap hodalan tu manua gijang gabe situani malim ho namangudihon hami tu debata sai pasu-pasu mahuriam namaringana dope di hasianganon pai mamarpungu hami di labungmu sai pasaut mabagabagam tu akasuruammu lehon tu nasida sahala dohot hagogoon sian banua gijang asamar mulia guarmu di portibion sai ajari ma akka partohonan di huriam asa hobar tulomoni roham akka aturan pamicangon dohot panugunuguon nani aturhon nasida di huriam sai gonggomi jala paretai ma saluhut huriam disadok portibion asalam rarat jala monang huriami lehon habistaran sian banua gijang tuaka iduk nami tuaka paddita guru bibel fro diakones situa dohot evangelis asalam maraturan huriam di tanoon sai pajongjong harajaummu di bagasan rohanami asamar hirasni roha hami mangoloi dohot mangihuton ho pahot marohanami tuho asa hu hati dakok kami mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami sai paian mahatam dohot dame di huriam asa huingot hami dada hasianganon inganan nami alai di banua gijang di lambung mido saya ramoti ma namanggonggomi hami dohot suruan na pinabakitna lehon tunasida habistaran sian banua gijang dohot uduk ni roha asa dohot nasida mangoloi paretam pasu-pasu ma saluhut parpunguan ni halak Kristen saya homa dongan nasida jupang marpungu di gereja di parsikolaan nangpe di bagas nabe saya lam lokangi sian hami dosa dohot sudena pasoratok kami di hasianganon asalam malungun hami paimahon harorom mangalap hami tulabung ni amai amen ali amanami na di banua gijang sai pinarbadia magoarmu sai Roma harajaumu sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matu hami sadarion hanguluan siapari sisa madosa nami songo panesa nami di dosa nidongan namar dosa tu hami unang hami togiho tu pangujunan palua mahami sian pangagu mulak mahamudi bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho disondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho sai didopakkon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasaur hom madami